كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Тхо хӀара жайна вай дӀадолош долу Ас-Сиратун-Набавийя аьлла жайна ду. Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дахар дуьйцуш, ал-муставал аввал, то есть первый, хьалхара ю иза, мустава ю иза. ТӀаккха дӀадолуш жайна 10-й страницан тӀера дӀадолуш дора, алу. ТӀаккха первый урок: ахаммияту сирати ва маканатуха. Сират, Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан дахар, иза коьрта хилар а, цуьнан меттиг а. Ахаммияту сирати ва маканатуха. ХӀокху дарсехь вай дуьйцург хӀун ду? Санадрусу фи хазихил вахда. Ахаммияту сира ва маканатуха, ат-тахьзиру мин баӀди кутуби сира. Цхьадолу сират жайнешах предостерегать, кхерам тасар хир ду. Ахаммияту сирати ва маканатуха. Сират иза коьрта хилар а, цуьнан меттиг а. تتجلى أهمية دراسة السيرة النبوية في عدة نقاط. Хьан билгал долу коьрта хилар Элчан сират, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏамадар тӀаьхьа догӀуш долу дакъошкахь, тӀаьхьа догӀуш долу пункташ эр ду кхо цигахь. Минха, церах ду дуьххьарниг. أن سيرة النبي صلى الله عليه وسلم هي الميزان الذي توزن به الأعمال. Сират, Элчан сират, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иза терза ду, цуьнца юьстуш ю, узуш ю Ӏамалш. فما وافق هديه وسلوكه كان مقبولا. Эцу Ӏамалшах Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан некъаца, цуьнан нийсонца, цуьнан некъаца цхьаьна йогӀуш ерг, иза къобалйина ю. وعلى وفق الشرع, шарӀаца цхьаьна йогӀуш елахь. وما لم يوافق هديه وسلوكه كان مردودا. Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан нийсонца, цуьнан леларца цхьаьна йогӀуш яцахь и Ӏамал къобалъеш яц. И цхьаъ дара. ШолгӀаниг. أنها تجعل بين يدي الإنسان صورة ماثلة للقدوة الحسنة. Эцу сирато адаман хьалхахь сурт доккху, масилатан, цунна куц хӀоттош, цунна масал хуьлуш, للقدوة الحسنة, дика масал эца. والمثل الأعلى للبشرية في أعظم صورها. Уггар тоьлла долуш долу масал ду-кх иза. Лакхара масал ду-кх иза адаман, цунна уггар лекхарчу кепехь, суьртехь. وهو النبي الكريم صلى الله عليه وسلم. И уггар тоьлла масал, иза элча ву-кх, Ӏалайхиссалату вассалам. لذا أمر الله باتخاذه قدوة. Цундела АллахӀ Дала омар дина иза масал лаца, цунна тӀаьхьа даза аьлла. فقال تعالى, АллахӀ баха: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. Баккъалла а хаза масал ма дара шуна элчангахь. АллахӀе а, къематдийне а сатуьйсуш хилчунна, АллахӀ дукха хьехош хилчунна. КхоалгӀаниг, коьрта хилар сират Ӏамадар: في دراسة السيرة النبوية عون على فهم كتاب الله عز وجل. Элчан сират Ӏамаяргахь гӀо хуьлу АллахӀ Дала доссийна Къуръан кхетарехь. والعمل به, цуьнца Ӏамал ярехь а гӀо хуьлу цунна. لأنه صلى الله عليه وسلم كان خلقه القرآن. ХӀунда аьлча элча, цуьнан гӀиллакх Къуръан дара-кх. فكانت حياته عليه الصلاة والسلام كلها تطبيقا للقرآن وعملا به. Элчан долла дахар и Къуръан шена тӀехь практиковать дар а, цу Къуръано бохург кхочушдар а, цуьнца Ӏамал яр а дара-кх цуьнан долла дахар. И кхоъ хӀума дара коьрта вай хьахийна долу. بدراسة السيرة النبوية, доьалгӀаниг а догӀу-кх. بدراسة السيرة النبوية تزيد محبة النبي صلى الله عليه وسلم. элчан сират ешарца элча везар кхин сов долу стеган. وذلك بالاطلاع على الجوانب العظيمة في حياته. ХӀунда аьлча стагана довзарца элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан дахарехь уггар еза йолу агӀонаш, тӀаккха великий или превосходные стороны цуьнан евзичи пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, кхин а сов волу иза элча везарехь. وقد قال عليه الصلاة والسلام, пайхамар аьлла: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين. متفق عليه. Шух цхьаммо ийман дуьллур ма дац, со хиллалц цунна тӀех дукха везаш, шен делла а, шен бералла а, массочу нахалла а. ПхоьалгӀаниг. أن شمائل النبي صلى الله عليه وسلم وسيرته هي المنهج العظيم للمسلم. Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан гӀиллакх а, цуьнан дахар а, иза бусулба стеган сийлахь йолу манхӀаж некъ бу иза. الذي يريد الخير والحياة الكريمة في الدنيا والآخرة. Эцу бусулба стагана дика а, лераме дахар а дезаш волу дуьненахь а, эхартахь а. ЯлхалгӀа долу хӀума, сират Ӏамор коьрта хилар: التعرف على الجيل العظيم. ТӀаккха довзар ду-кх схьахуьлуш, على الجيل العظيم, чӀогӀа йоккха хила йолу джайл, олу-кх вай, масалан, поколение. جيل الصحابة رضي الله عنهم. Сахьабати джил, церан джайл йовзар, церан поколение йовзар. ومواقفهم مع رسول الله صلى الله عليه وسلم. Элчанца церан хилла йолу меттигаш, церан къонахаллаш йовзар хуьлу-кх. وخدمتهم لشريعته. ШариӀатна цара хьегна долу къа, дина долу гӀуллакх довзар а. واقتداؤهم إياه بالنفس والولد والمال. Царна тӀаьхьабазар а эцу хӀумангахь. Шен сарца, шен саца а. Уьш тӀаьхьабазар а элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, шайн синошца кхоош, шайн берашца кхоош, шайн даьхница кхоош. ومدى حرصهم على الاقتداء به. Уьш мел чӀогӀа сутара хилла элчан тӀаьхьабазаргахь, иза а девза вайна. في كل قول وفعل وأمر ونهي. Массо а цо олуш долчу дашехь, бечу балхехь, дечу омрангахь, дечу нахьюнгахь, массо а хӀумангахь цунна тӀаьхьабазарна тӀехь сутара бара уьш. فيكون سبيلا للاقتداء بهم. ТӀаккха хуьлу-кх иза некъ царна тӀаьхьабазарна. Элчан сират, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай Ӏамочу хенахь билгалдолу вай, элчан сахьабаш, уьш мел чӀогӀа муьтӀахь хилла цунна, мел чӀогӀа цунна тӀаьхьабозуш хилла уьш. ВорхӀалгӀа долу хӀума, сират Ӏамор коьрта хилар: أن في دراسة السيرة عونا لفهم الدين كله. Элчан дахар Ӏамадарца хӀара доллу дин кхета атта ду цигахь. بدءا بالعقيدة والعبادة والفقه. Ӏакъидат тӀера дӀаволавелла, Ӏибадат тӀера, фикъхӀан тӀера. إذ كانت حياته صلى الله عليه وسلم تطبيقا للدين كله. ХӀунда аьлча элчан дахар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша дерриг а и Къуръан, тӀаккха ша дерриг а элчан дахар, Ӏалайхиссалату, хӀара динна на практике хьагойтуш дара вайна, ша мел долу хӀума. Иза элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, дахар Ӏамор коьрта хилар дара. ХӀинца التحذير من بعض الكتب. Цхьадолу жайнеш, царах предостерегать дар. Предостережение от некоторых книг. هذه لمحة يسيرة على بعض الكتب التي يستقي منها البعض سيرة النبي عليه الصلاة والسلام. ХӀара доцца довзийтар ду цхьадолу жайнеш, и жайнеш ду уьш, цу тӀера схьаоьцуш цхьаболчу наха элчан дахар. على ما فيها من خطر وأخطاء كبيرة. Дуккха а шегахь кхераме хӀума а доллушехь и жайнешкахь. Доккха даккхий гӀалаташ а доллушехь. ومن ذلك, эцу жайнешах ду хьуна كتب الأدب ودواوين الشعر. Иза до адаб юьйцуш долу жайнеш, тӀаккха поэзиш юьйцуш йолу жайнаш а. ككتاب الأغاني لأبي الفرج الأصبهاني. Масала, «Агъани» бохуш долу жайна, Абул Фарадж ал-Асбахани. Иза «Акъдул Фарид» бохуш долу жайна, Ибн Абди Раббих ал-Андалуси, цун жайна а. فقد اشتملت هذه الكتب على أخبار وتفاصيل عن النبي صلى الله عليه وسلم وعن أصحابه مكذوبة باطلة. Эцу жайнеша цхьацца хабарша а, дийцарша а, цхьацца долу хӀуманаш а, элчан, Ӏалайхиссалату, асхьабашаха дийцина ду цигахьа, харц долуш, бух боцуш, على ما فيها من الدس والتشويه والتزوير للتاريخ. Цул совнаха, тӀаккха цигахьа маьӀнаш галдахар ду. ТӀаккха доцу хӀума, дасс аьлча, доцу хӀума цу юкъа хӀоттар. Дег галдаккхар. Ат-тазвир. Харцдаккхар. Тарихахь долуш долу хӀуманаш харцдахарш ду. فلا ينبغي أن تكون هذه الكتب مصدرا لتلقي الأخبار أو السير. Цундела там болуш дац и жайнеш вай сират а, ахбараш а схьаоьцуш долу источник хила. خاصة ما يتعلق بالنبي عليه الصلاة والسلام. Къаьсттина элчанца доьзна долу хӀума, وتاريخ الإسلام وأخبار الصحابة رضي الله عنهم. Бусулба дин тарихца а, сахьабийн дийцарш а, церан хабарш а, я церах лаьцна дийцарш а схьаоьцу масдар хила йиш яц и жайнеш. نشاط. Задание ю. اكتب مختصرا في أهمية السيرة النبوية. Доцца язде элчан сиратах лаьцна, صلى الله عليه وسلم. Цуьнан коьрта хилар. Коротко напиши о важности изучения жизни посланника, صلى الله عليه وسلم. Вай хьахийра цигахь, цуьнан коьрта хилар бархӀ хӀума ду аьлла. Эцу бархӀ хӀуманна юкъара доцца хьан билгалдоккхуш, хьахдоккху. مر عليك بعض الكتب التي ينبغي الحذر منها في السيرة. اذكر اثنين غيرهما. ХӀинца вай хьахийра цхьадолу жайнеш. Цхьадолу жайнеш цигара хьаэца мегаш доцуш сират. И шиъ йоцуш кхин а ши жайна хьахде, цу тӀера сират хьаэца мегаш йоцуш. Ткъа и муха хир ду? Иза Ӏелимнаха хаттарца, иштта хьажарца, талларца. Цу тӀехь кхачам бийр бу вай, والحمد لله رب العالمين.